manen, ang pagpagnain kayo agragsak, ni Jesus maagasan manen. Timek ti padto, may isa nga programa iti radyo amang ipakaammo nga ni Jesus asidegan nga agsubli. Nabiiten ti panagsubli na, kayem agsagana ka nga sumabet kenkwana. Umay manen, ni Jesus umay manen. Naimbag ken naragsak nga aldaw mo manen gayem. Dahiti manen ti programa Timek ti padto wenno Voice of Prophecy. Sumangbay dita pagtaengam ken pamilyam mangted ragsak liwliwa ken namnama ti panakaisalakan baiten tingka panagdingeg kadagiti kanta ken sasaw ti Dios manipod ti nasantuan a Biblia. Isagsagot ken ka dagiti gagayem mo nga Seventh-day Adventist iti panagserbi ti gayem ken kabsat mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope. Pagasaten nakakumagayem ti Dios ken ti pamilyam manipod ita ken iti agnanayon. Manipod dito DCTP, Radyo Tirat Pas. Kastamoten, iti Timok ti Padto Radio Ministry. Danon ko, ay kabsat, iti nabara, kablao ko, ti sumugtunggal maysa kada tayo. Itanok tayo, idiri tayo, ti naindaklan, anagan, ni Apo tayo ng Jesus. Gaputi aglaplapusanan, kinaimbag, ken kinamanagayat na sumugtunggal maysa kada tayo, ay ito nakabsat. Iti dahito yung aldaw, raksaken tayo, hindi ka na tayo manen, ti Apo, iti gundaway, nga intay manen, sukimaten, adalen, tinasantuan, asa una. Isu nga kada kayo, ay ito nagagayem, kakabsat nga damanen, iti sibay, iti radyo na, nablaawan kayo ating kabsat, naragsakan launay ni Apo Diyos, iti ayat yung agdingeg, kadagiti sa una, may patangatang ita. Uray pa'y kada kayo agbuybuya, iti YouTube, kan stamatan iti Facebook live stream, sa dinuman nga pasetmet, iti lugar, tayan nyo ay tayong kabsat ni Apo Diyos, tagtultuloy nga mangted ti ragsak, talna, kadagiti pampamilya sumugtunggal maysa. Ket iti daytoy nga aldaw ay tayong kabsat kas intay nga roda panangrugin nga adalen ti sao ti Apo ken napintas nga intay mampay ita dumatag ita iti Dios babaen ti maysa a panag kararag. Naindaklan ken manakabali na Dios amami nga daka sa dilangit. Itanok mi Apo ti naindaklan anagan mo iti daytoy nga aldaw gaputa mariknami launay iti kinaimbag mo, kinamanagayat mo, kinamanangasim kada kaming anak mo Apo nga managbasol. Tabigbigan mi Apo nga ni Apo mi nga Jesus ti mangisalakan ken manubot mi. Puno launay Apo nga ti panagadal ti saom, panagadal ti Biblia, mangted daytoy ti na espiritualan at araon kada kami, mangpapigsa, mangpabileg ti pamati mi. Kabayatan ti panagururay mi Apo ti asidegan na panagsubli ni Apo mi Jesus. Nawaten mi nga rodo Dios nga umuna nga dalusan na kami Apo kadagiti basbasol mi. Ti panagministro ti Espiritu Santo Apo kadagiti puspuso ken panunot mi ita ket marikna ko masumugtunggal maysa tapno. Dagiti saom ngayon kami adalan ita mangted Apo Dios iti namnama sumugtunggal maysa. Agyaman kami Apo Dios panakiadam presensyam makiadda kada kami ita. Itinaga niya po may Jesus, dawaten manigitoy. Amen. Intayo ay tayong kabsat dinggen, dati may sa kanta, pagdayaw, kiniapo tayong Jesus. Kaya't mo't mabangaran basul mo, dara ni Jesus, pamuga
suheto nga adalen tayo iti daytoy nga aldaw ay tayo nakabsat. Ket pinaulwak namnama iti panakidangadang iti kabusor wenno ni Satanas. Ita nga aldaw sukimaten tayo ti nabileg ken makapapabileg atema amang sagid ti puso ti tunggal na mati. Namnama iti panakidangadang iti kabusor. Kas Kristiyano, masansan may pasango tayo kadagiti panakidangadang panubok ken sulisog ni Satanas. Ti kabusor ni Satanas, ti Diablo, aramiden na ti amin, akabalan na mangpakapoy, mangallilaw, ken mangdadael. Ngem, idaydayaw tayo, ay nakabsat niya po Diyos. Ta saan na tayo abaybayan, nga awan iti gaway na. Naited, kada tayo ay nakabsat ti balegi, babaan, kini Apo tayo nga Yesu Kristo. Ket natalged tinamnama tayo ken kuana. Sukisuken tayo man ay tingkabsat itangal daw dagiti estrahiya ni Satanas ti kabusor. Ken no kasano ti nga makapagtakder tayo sensitive care itinamnama itin tayo panakidangadang ti kabusor. Ken no kasano tayo nga ipaay iti sao ni Apo Diyos nga iso ti mangted iti panagbalegi. Umuna amin, laglagipon tayo ay tayong kabsat nga ti kabusor ket pudno. Ni Satanas ket adda ay tayong kabsat nga mangal alilaw. Suna haan nga fiction laeng. No di ket talaga nga ni Satanas ket pudno nga adda realidad nga adda isuna amang sulsulisog kada tayo. Saan tayo man, I think, absat, makita, isuna, pisikal, dumake, makita tayo, kadagiti ilustrasyon, iti telebisyon, o repay kadagiti libro nga, adati ipus na labaga, ti bado na, adda iti gayang na, nga dadakkel, asara na, I think, absat, ket dagita ti mangiladawan kini Satanas. Ngem kinagpaisuanan na itong kabsat, ti Biblia talaga nga pakdaaran na tayo, nga iti kabusor, ket adda nga adda kada tayo, mangsulsulisog kada tayo. Kunana iti muna Pedro 5:8, agparbeng kayo, agsalukag kayo, ti Diablo akabusor yu, kas leyon ang ngumernger-nger, magmagna iti sibayo, ngagsapsapol ti alununen na. Nakita tayo itong kabsat, nga ni Apostol Pedro, ket balaagan na, ti sumugtunggal maysa, kada tayo anamati, nga ti kabusor, ni Satanas, ti Diablo, ket adda isuna itong kabsat nga magmagna iti sibay tayo. May sa isuna kasla leyon ang umernger-nger nga agsapsapul iti alununen na. Wenno agsapsapul itong kabsat ti sulisugen na. Agsapsapul ti tao nga dadailen na ti panagbiag na. So nga kasta itong kabsat ti kabusor. Saan tayo makita? Kadagiti mata tayo. Nga adda dita, sibay tayo. Ngem, marikna tayo. Itong kabsat. Taapay, taamin tayo, ket talaga nga masulsulisog. Adun, itong kabsat, iti dinadael ni Satanas ti biag na. Gapo, iti sulisog. Itong nakabsat. Ado dagiti pampamilya, ado dagiti agasawa nga dinadaelan ni Satanas ay tayo nakabsat. Nga pinagsisina na. Ado moten ay tayo nakabsat dagiti nababaknang
nga mamati nga nadadael ti panagbiag da gaputi sulisog ni Satanas ay nakabsat. Tati kabusor ni Satanas ket adda nga mangsapsapol kada tayo nga kayat na nga tinagen na tayo nga agaramid iti basol ken suruten tayo iti kinadakes. Pudno ni Satanas ay kabsat. Saan nga konsepto detoy wenno simbula laeng isuna ti kinadakes. Aktibo isuna ay kabsat nga agtrabaho nga isuna ket mangpapatay, mangdadael kadagiti anak ni Apo Dios akasaritaan ti Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Nasikap ni Satanas, manangalilaw ni Satanas, ken di agsarday dagiti taktikana, estratehiya na tapno datayo ket matinag iti pamati, mapukaw ti pamati, matinag tayo iti basol. Usaren na iti kabsat ti buteng, kinaulbod, ken sulisog, tapno saan tayo nga agbiag iti waya-waya ken ballegi nga impatalged kada tayo ni Apo tayong Jesucristo para kada tayo anamati. Ngem, laglagipen tayo ay tayong kabsat nga limitado ti panakabalin ni Satanas. Ni Satanas ket naabak akabusor. Napatalgedan ni Apo tayong Jesus ti ballegi ije krus. Ket nabilangen ay ti kabsat dagiti aldaw ni Satanas. No ammo tayo dagiti taktika ni Satanas. Mailasin tayo ay ti kabsat dagiti panang sulisog na kada tayo ket ag makapagtakder tayo as iti tibker gapu itinamnama tayo nga pinarmeken ni Apo tayong Jesucristo ni Satanas. When I think kabsat, ti pundasyon, ti panagbalegi tayo, amang saranget, itin tayo panang kidangadang, iti kabusor, awan sa bali ni Apo tayo nga Jesus. Ni Apo Jesus, isuna itin kabsat, iti pakasarakan tayo, iti pigsa tayo, amang saranget, nyaman nga sulisog nga umay. Sa dinno ay teng kabsat, uno anya ti sungbat iti Hebrews 6:19 kas ni Apo Jesus iti pakasarakan tayo ti pigsa tayo. Kunana Hebrew chapter 6 verse 19 isu nga ikutan tayo akas lamaysa asinipete ti kararwa. Inanama anapaypayso ken natibker ket sumrek nga agingga ti uneg ti abbong. When I think kabsat, ti panagbalegi ni Kristo, iti papatay, ken basol, ti pundasyon, tinamnama tayo. Babaen, ti sakripisyo ni Apo tayong Jesus, nawaya-wayaan tayo, iti bileg ni Satanas, basol, ken ipapatay. Isong indeklarada ita ni Apostol Pablo, dito Colosas, kapitulo 2, versikulo 15, idi nga inabak na, dagiti kinaturay ken dagiti panakabalin imparang na iti napatak ti panagbalegi na kadakwada iti krus na. Isu nga inabak ni Apo tayong Jesus ti kabusor ni Satanas ay den kabsat. Imbabain na ni Satanas babaen ti panangparmek na kenkwana ije krus ni Apo Jesus idin nga isuna ket nailansa ije krus ket idin nga isuna ket nganin matay ti impukaw ni Jesus nalpasen wenno it is finished kunana itin John 19:30 ta babaen ay ti kabsat iti ipapatay ni Apo tayong Jesus ije krus tuktukuyan ni Apo tayong Jesus iti panangabak na iti panagbalegi na ken ni Satanas nadadael ay tayong kabsat ti bileg ti basol. Saan na natayon nga mabalin nga iturayan ni Satanas kadagiti
tao nga adda pamatinan kinapo tayo nga Kristo. So nga kas maysa mamati saan tayo ay tayong kabsat amaabak natalged ti balegi tayo gapo ta nakipagtugaw tayo iti balegi ni Apo tayong Jesus. Kasaritaan ti Efeso Kapitulo 2 versikulo 6. When I think kabsat mabalin apadasin ni Satanas ti rumaot kada tayo ngem addaan tayo ay kabsat ti kabal ti Dios amang salaknib kada tayo. Makita tayo ay kabsat ti panangi illustrate ni Apostol Pablo dito yung Efeso chapter 6 verse 10 to 11 nga kunana nga isuot tayo tinananay akabal ti Dios tapno makapagtakder tayo ama ibusor kadagiti panggep ti diablo. Karaman na iten kabsat ti kabal tayo iti sintron ti kinapudno ti kabal ti barokong ti kinalinteg ti ebanghelyo ti talna kas sapatos para kadagiti saka tayo ti kalasag tayo ti pamati ti kalugong ti pannakaisalakan ken kampilan ti espiritu nga isu ti saut ti Dios. Babaen na iti kabsat kadagitoy nga kabal nga na espiritualan. Isu daytoy iti na espiritualan nga igam tayo tapno makapagtakder tayo aset iti tibker ama ibusor iti tunggal panang solisog panang raot kada tayo ti kabusor. No agpanuray tayo iti kabsat ti pigsa ti Dios saan nga agbalegi dagiti panang raot ni Satanas. Maysa ay ting kabsat kadagiti kabebelgan awagas tapno maparmek ti kabusor ken babaan ti kararag ken sao ni Apo Dios ta amuyo kabsat ti kararag ket isu daytoy ti panakisao tayo iti Dios. Ket babaan tin tayo panagkarkararag ken ni Apo Dios mapabileg tayo amang saranget kadagiti kinaulbod ni Satanas. Ipalagip na kada tayo kabsat iti libro ti Santiago Kapitulo 4 versikulo 7 kunana paiturayan kay ngarod iti Dios. Ngem makikabal kayo iti diablo ket isu agtalaw to kada kayo. Ammo ya tayong kabsat nagpintas ken nagsaya at lakit din ti palagip ni Apo Dios kada tayo tatangal daw. When saan tayo nga maliklikan ti sulisog. Adagor di kanta nga kunada nga tukso layuan mo ako. Amuya ten kabsat pudno nga ti sulisog ti kabusor ket kanayon nga umay kada tayo. Ngem kuna ni Apo Dios makibakal tayo iti diablo. Makilaban tayo iti diablo ay ten kabsat. Katipigsa tayo, saan nga gaputi bagi tayo. Iso nga, adu, dagiti masulsulisog. Dagiti agasawa. Lalo, dagiti agasawa, masulisog da, nga sumapol manen ti sabali, a babae, sumapol ti sabali, lalaki, winadyo kunada nga, makikamalala. Gapu, ay kabsat, ni Satanas, no mangsulisog, kano saan tayo nga, agpanuray iti pigsa ni Apo tayong Jesus ay talaga nga matinag tayo, madadaal tayo, mapukaw tayo. Ay tinasabsat ti pamati. Ngam no makikabal tayo, makilaban tayo, iti kini Satanas, babaan ti pigsa ni Apo Diyos, ay kabsa. Talaga nga ko natin na santo na Biblia, pagtalawan na tayo ti kabusor. No, agpasakop tayo iti Diyos, kaya nagtakder tayo sititibker iti kararag awan ti maaramidan ti kabusor no di agtalaw. Mabalinan tayo nga ikararag kiniya po Diyos ti pigsa, sirib, ken panakaawat ti panangidangadang tayo ama ibusor ken Satanas. Mabalin tayo kidawen kiniya po Diyos salakniban na tayo manipod sa luisog ken tulungan na tayo amang saranget
kadagiti panangraot ti kabusor. May nayon pa iti kabsat masapul nga laglagipen tayo ti bileg ti sao ti Dios. Saan laeng nga kararag ti mangted ti pigsa tayo nga mangsaranget kadagiti iti kabusor tayo. No di ket palagipan na tayo pa'y ni Apo Diyos nga usaren tayo kumati sao ti Diyos. Ano kitangan tayo iting kabsat, inusar ni Apo tayo nga Jesus, tinasantuan na surat, tapno sarangten na dagiti sulisog ni Satanas, ijelet ang. No basahin tayo ti libro ti Banghelyo ni Jesus, iti libro ti Matthew, kapitulo 4, versikulo 1, hingga ti 11. Sinulisog ni Satanas ni Apo tayo nga Jesus, ijelet ang. Ngem inusar ni Apo tayo nga Jesus, ti sao ti Diyos. Kuna ni Apo Jesus, iti tunggal sulisugan ni Satanas isuna, kuna ni Apo Jesus, adda ana isurat. It is written, kuna ni Apo Jesus. Ni Apo tayo nga Jesus, inadaw na ti sao ti Diyos, iti tunggal gundaway nga sulisugan isuna ni Satanas. Taapay, natadem ti sao ni Apo Diyos, ay ting kabsat. Kuna na ti Hebrews, kapitulo 4, versikulo 12, tati sao ti Diyos nabiyag kinapigsa. Ket natadtadem nga uray anya kampilan adwa ti tadem na. Ket dumanon nga gingga iti paglasinan ti kararwa ken ti espiritu wen dagiti nagsusuupan ken pata ket nasiglat nga agilasin kadagiti panunot ken panagem ti puso. Nakita yo iten kabsat nga iti sao ti Diyos natadem nga armas tayo tapno itin tayo panakidangadang iti kabusor ket agbalegi tayo iten kabsat. The longer you read your Bible, the longer you resist from the devil. The shorter you read your Bible, the shorter you resist temptation. If you don't read your Bible, you will fall into temptation. I think iso ngayat atidog tayo tagbasa ti sao ti Diyos. Tanatadem ti sao ti Diyos nga iso ti pangarmas tayo tapno saan tayo nga maabak iti kabusor iti kabsa. Nalakat tayo nga masulisog, nalakat tayo amatinag ti basol, no haan tayo nga garkararag, no saan tayo agbasbasa ti sao ti Apo ay iti kabsa. Mangnamnama tayo iti kabsa. Iti agnanayo na balegi ken Kristo. Uray, no sangsangwen tayo, dagiti adu a panubok ita, laglagipen tayo, nga agnanayon nga dabalegi kini Apo tayong Jesus. Ta amuyo ito yung kabsat, saritaan tinasanto na Biblia dito, Apokalipsis 20, versikulo 10, nga naabaken ni Satanas. Kuna na ditoy, ket daydi a jablo, anangan lilaw kadakwada, na ibileng idi, danaw nga apoy ken asupre isumet ayan dagiti animal ken daydi saan apudno amamadto ket matutuok danto iti aldaw ken rabii iti awan inggana. Ayate nakakabsat tinasantuan a Biblia saritaan na nga naabaken ni Satanas. Ammo tayon ti panungpalan to ni Satanas. Kung natin nasantuan na Biblia, dati maudi libro ti Biblia ang Apokalipsis, saritaan na, itong kabsat, nga ni Satanas, ket maibeleng to, iti danaw, ti apoy, ken asupre. When, itong kabsat, daytoy, ti ultimate nga pagturungan ti kabusor. May mapuuran to, iti danaw, ti apoy kinasupre. Isu nga ammo tayon, ti pagbalinan to ni Satanas, ay ting kabsat. Isu nga, no wonder,
nga aramidin amin ti kabusor ita ni Satanas nga mangsulisugmet kadatayo anamati kina Apo Jesus. Taapay tapno danto kadwana nga mapuuran iti impyerno ay kabsa. Tao nyo, he is so selfish ni Satanas. Bukod na lang nga bagi ti pampanutin na. Sana kayat ay kabsat nga siya ni Noah Hope, ni Pastor Noah Hope, kung kada kayo ay kabsat, kat mapanjilangit. Sana kayat ni Satanas na yay. Ti kayat na, kadwanak kay to, nga may tapwak, may garangogong, iti danaw, ti apoy, kana supre, iti impyerno, ay kabsat. Iso nga, di yung kadamo nga talaga nga ni Satanas, kanayon nga, adda, ti sibay tayo, amang sulsuliso, nga kanayon, ay kabsat. Iso nga, itangal daw, no agpili tayo, please choose Jesus, kakabsa. Piliyen tayo lang ni Apo Jesus. Saan tayo nga pilpilyen ni Satanas, kakabsa. Tani Apo Jesus, isuna, tinagbaleki. Ni Satanas is a loser, ay tinakabsa. Naabakan ni Satanas. Isu nga apay nga pilyag ni Satanas. Naabakan, loser. Ti pilyag ni Apo Jesus. Isu ti winner. Amen, kakabsat. Isu nga, we should always say yes to Jesus. No to Satan. Ay, kakabsat. Daytat sikreto. Tapno, agbalegi tayo. Ti panagbiag tayo. Say yes always to Jesus. Say no to Satan. Ay, kakabsat. Daytoy tinamnama tayo. Temporaryo lang ti panakabalin ni Satanas. Ti ultimatum na, ti panungpalan na, ket panakadadael. Datayo, apinili tayo ni Jesus, ket maadaan tayo ti biyag ngagnanayon. Isu nga urayan niya nga karit ni Satanas, iti dalan tayo. Mabalilan tayo apag tali na Eden, tinamnama tayo, namnamang agbalegi tayo, babaen kini Apo tayo ng Jesucristo. Isong ayat tayo nakakabsat, bayat ti panang saranget tayo, kadagiti karit ti biyag, kanin panang solisog ni Satanas kada tayo, laglagipen tayo, nga adda ti panakabalin tayo, nga ited ni Apo tayo ng Jesus. Agbalegi tayo, adanam nama tayong agbalegi, babaen ti tulong ni Apo tayong Jesus. Ti balegi ni Apo Jesus, ket balegi tayo met, na ikan tayo, kadagiti kabal ti Diyos. Babaen ti kararag, babaen ti sauniap, ti Apo, malabanan tayo, dagiti gakat ni Satanas. Natibker, kinatalged, tinamnama tayo, gapo, ta na isang lad ti pamati tayo kini Kristo. Isu nga kakabsat, kitayem, no umay ni Satanas, tapno upayan na ka, solusugan na ka, ipalagip mo, iti bagim, ti balegi anagunudan ni Kristo, ket isumat ti panagbalegik nga maibusor, iti panakidangadang tayo, iti kabusor. So ano, maipasango ka ti solisog, agtakder ka, si titibker, iti kinapudno ti sao ti Apo. Ngamno, mariknam, anaabak ka. Kaya nasawan, natinag ka, ti sulisog ni Satanas, nagbasol ka. Ay, ito nakabsat. Kumita ka kina Apo tayong Jesus. Ti author, perfector, the author and finisher. Ti pamati tayo. Ket babaen, itiin tayo, panangkita kina Jesus, panagsubli kina Apo Jesus, aunan na tayo, ket iturong na tayo manen, ti umno, adalan, nga agturong ti pagarian. Isu nga, ayatan na kabsat, bayat ti panagsara tayo tangal daw, kararag tayo, ay kana tayo kumakanayon ni Apo Diyos ti pigsa, tured, ken di agkupas anamnama, nga adda ti panagbalegi tayo, itin tayo panakidangadang iti kabusor, babaen kini Apo tayo nga Jesus. Isu nga tangal daw ay tayong kabsat,
We should always say yes to Jesus and no to Satan. And I believe, I'm very sure, agbalegi tayo, tiin tayo pa nakidangadang, iti kabusor tayo nga ni Satanas. Amami a Diyos, nga daka sa dilangit, punula unaya po ti adal mi, iti daytoy nga aldaw, pinalagipam, ti sumugtunggal may sa kada kami. Nga, adda apo, ti panagbalegi mi, ti kami panakidangadang, iti kabusor nga ni Satanas, mabaan kini Apo ming Jesus. Sapay kumaapo, kan na kami nga kanayon, ti tured, pigsa, nga mang saranget, iti kabusor, sulisog ni Satanas. Ket saan kami Apo nga matinag iti basol gapo tada ni Jesus, amang papigsa, mang ted ti balegi kada kami. Tulungan na kami Apo, nga kanayon ko mga yes, iti ibagami kini Apo Jesus. Ket kanayon mo nga ibaga iti no, kini Satanas. Tapno agtultuloy kami ng agbalegi, akas mamati. Manipo dita, kenti agnanayon. Tinaga niya po mesos, dawatan manigitoy. Amen. When ayaten nga gagayem, kan kakamsat, malaydayaw niya po tayong Jesus, iti nabalegi nga adal tayo manen, iti dayto yung aldaw, ket punulauna ayaten kamsat nga awan ti sabali may daydayaw, no di niya po tayong Jesus laeng. Isubli tayo, ti dayaw, kenkwana, gapo iti nabanlegi nga adal tayo. Pudnula una yating kamsat, nga no adda dagiti saludsudyo, ti dayto nga adal tayo, mabalin nyo ti ag-text iti cellphone number ko, 0966440814. Mabalin mo mat, ti agsurat, iti tiwag ti padto, care of DCTP Radio, Tiradpas, Candon City, Ilocos. Kaya nangarap po makadaan siya, iti kabsat mo, gayem mo, iti radio ken television, Pastor Noah Hope, iti programa. Timek, ti padto. Umay manen, ni Jesus umay manen. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Anderson, Choco Moto, Ken Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to